Walim ayaki. Meɛna uqbel aya, bɣiɣ kan ad as-rreɣ yiwen akkenni, iban-iyi-d yeɛreq di temdint n Lyon, di Fransa, axaṭer ixdem-d aṭas les vidéos. Iban akkenni am akken yeɛreq, bac yebɣa ad iyi-d-yini kra n wawal, lketṛa deg-s d yir awal. Nwulef ayakini. Donc, d acu ara s-iniɣ? D acu ara s-iniɣ? Ad s-iniɣ, amer tebɣiḍ dɣa un vrai débat nekk yid-k, amer tebɣiḍ un vrai, susem, wteɣ, ǧǧi wteɣ tura. Amer tebɣiḍ un vrai débat, si ur d-tezwireḍ ara s nneɛlat, slimen, ɣas ad yi-d-teksplosiḍ, ad yi-tuqmeḍ, tiyi, ad yi-d-tessiwleḍ, neɣ ad d-tiniḍ, ad yi-d-tceyyɛeḍ un message, ad yi-d-tiniḍ, voilà, bɣiɣ ad nexdem un débat nekk yid-k ɣef temsalt-agi s tin n leɛqel. Ur d-tezwireḍ ara s nneɛlat, ur d-tettqejjimeḍ ara deg-i, ur d-tekkateḍ ara yir awal, ur tettmenasiḍ ara. Ad yi-d-tiniḍ dans une semaine ilaq ad xedmeɣ, ma ulac ad yi-teksplosiḍ. Explosi weḥd-k, d acu i k-id-yewwin ɣur-i, ma tebɣiḍ ad teksplosiḍ kan keččini. Nekkini, ur yi-d-tessawḍeḍ ara, ur tezmireḍ ad yi-d-tawḍeḍ, axaṭer d kečč ur yessinen ara l'éthique. Hedreɣ-d fell-ak asmi d-yekkaḍ di yiwen le débat, ẓran-t yimdanen, xedmeɣ-d la vidéo, xedmeɣ-d un extrait anda d-tewwiḍ awal, tenniḍ-d awal, yir awal ɣef le CSA, une partie intégrante n la société, n la JSK, ur tezmireḍ ara ad tenkeṛeḍ keččini, terkeb-ik lḥala, terkeb-ik akka lḥala, akken tebɣuḍ tmaleḍ ar Crif Mellal, neɣ ar wayeḍ, neɣ ar wayeḍ, ur k-terkeb ara lḥala en tant que journaliste. Keččini, je n'ai rien à foutre du CSA, moi je n'aime pas le CSA, hein, akka i t-id-tenniḍ. Ay, ruḥ, d aya, yeffeɣ-ik leɛqel ɛinani, tura nekkini, je n'ai fait que rapporter d acu i d-tenniḍ. Terkeb-ik lḥala imi d-udren le CSA. Ayen, en tant que journaliste, ad tebɣuḍ ad teẓreḍ d acu CSA-yakini, u diɣenni, il fait partie intégrante de la JSK, le CSA, akked la SSPA, d nutni i d la JSK. Ur tezmireḍ ara ad tnekreḍ. Tura keččini tebɣiḍ ad terreḍ tamsalt nniḍen, ataya wihin, wa yeḥqer wa, wa yuqem wa, tidak-nni ur teẓriḍ ara, tidak-nni d la justice i tt-iferrun. La justice i tt-iferrun, donc nekkini ur mmaleɣ yiwet tama. Nekk ttawiɣ-d isallen ɣef tama-yagi neɣ tama-yagini, anda ssawḍen, anda xedmen, amek i ttfekkiren, amek i ttuqamen. J'informe l'opinion publique, les supporters akked l'opinion publique en général. D wagi le rôle du journaliste. Keččini terkeb-ik lḥala, mbeɛd tura ad iyi-d-tiniḍ, ya, xedmeɣ un débat, d acu xedmeɣ? Xedmeɣ un débat d yiwen, nekk yettbineḍ-iyi-d am umehbul, xas yeɛni calme, ayennat, ay tsemmiḍ d aɛeggun, ur ssineɣ ara ad hedreɣ. Ah, ya tussiɣ. Wallah ma ẓriɣ ar wanda ara nessiweḍ akkagi. Tbeddum-d s yir awal, nekk ur d-wwiɣ awal, yir awal ur t-id-nniɣ, la fell-ak, la f wayeḍ. Menɣir ad d-iniɣ, tettbineḍ-iyi-d am yiwen d imxelli, terkeb-it lḥala, neɣ am wayeḍ-nni, Ḥmed-nni afuḥan, ad d-yettawi taqerɛunt n ccrab, ad yettneɛɛil Rebbi d Nnbi. C'est une évidence, neɣ win iruḥen yexdem un live, un direct di les toilettes, d acu i ken-id-yeggran? Honnêtement, d acu i wen-id-yeggran? Donc, ilaq ad teẓreḍ akkagi. Ur xeddmeɣ ara débat yid-k parce que kukraɣ-k neɣ ugadeɣ-k, parce que c'est pas éthique. C'est pas éthique. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ un débat avec yiwen, yebda-tt-id s nneɛlat, yernu te propose, te menace. Mais c'est pas comme ça. Ur nxeddem ara sous la menace. Ini-d ad d-iniɣ. Hada ma kan, d ayen ara k-id-iniɣ. Kečč ini-d, nekk ad d-iniɣ. Mazal ad tebɛeɣ tamsalt. Nekk lḥaqiqa ad k-id-iniɣ, la chaîne-nni anda d-ikkiḍ le débat-nni, Ma yella ẓriɣ-ten ttrespektin l'éthique, surtout win i yeddirijin vraiment le débat-nni, ssneɣ-t, xas mxalafeɣ yid-s timsal ɣef wayen yeɛnan kra n les sujets, ladɣa ddin d wayen nniḍen, mais ẓriɣ-t, netta, il est réglo di temsalt n le débat, le respect des partis i d-yeɛreḍ. Ma keččini teffɣeḍ. Donc, la chaîne-nni, normalement, ad k-tkundani, ad k-teḥbes. Ad k-teḥbes, ur tettikiḍ ara le débat, parce que tettmileḍ akkenni. Tzemreḍ ad s-id-tawiḍ yir awal i la chaîne-nni, c'est une chaîne montante, tettali, tettumɣur, ur txeddmeḍ ara akkenni. Tu n'as pas ad tuqmeḍ, ad txedmeḍ lxedma n tinna. Donc, ma tessneḍ l'éthique, tura keččini ad ay-d-teskanayeḍ le bâtiment anda akkit la structure, l'Olympique de Lyon, et cetera. Meḥsub ad ay-timpressionniḍ. Ad timpressionniḍ kra n leɛbad qui ont une petite tête, peut-être, ur d-qqareɣ ara, nekkini ur d-kkateɣ ara, keččini d ameqqran, nekki d amecṭuḥ, akka, ça te va, ad s-nini akkagi. Mais le reste, rrbeḥ, awa, journalisme mačči d wakini. Le journalisme mačči ad tḥewwiseḍ des positions sur le dos d'une partie neɣ une partie nniḍen, par des convictions, d'autres convictions i tesɛiḍ nniḍen. Hada ma kan, parce que la question n temsalt akini, il y a une question de conviction nniḍen. Ça n'a rien à voir avec le football, ça n'a rien à voir avec la gestion, c'est des questions nniḍen. Teẓriḍ-tent, teẓriḍ-tent, mačči d akini ara tent-id-nejbed, d ass-nsent, d ass-nsent i ma ad tent-id-nejbed. Donc, ad k-id-rriɣ akka, ur nwiɣ ara ad ṭewwleɣ akkagi fell-awen, surfet-iyi, ass-akini yiwen akken iḍaɛ di les rues n Lyon, ixdem-d rebɛa les vidéos. Rebɛa les vidéos, yiwet d taɣezfant cwiya, waḥed n 7 dqayeq, iqejjem-d deg-i, yuqem-d ayennat, umbeɛd immenasi-yi ad iyi-explosi, akka mi nna diɣenni le live-nni, les toilettes, ad iyi-explosi sur les réseaux sociaux. Ruḥ tiniwt-d ayen iɛeǧben, nekkini ẓriɣ d acu i d-qqareɣ, ma wezneɣ lehdur-iw, ur d-qqareɣ ara yir awal, ur d-qqareɣ ara yir awal, mais ma ṭṭfeɣ-ak kra, ad k-t-id-awiɣ. Ad k-t-id-awiɣ, ha-t-a, ad s-id-slen yimdanen, u xlaṣ. Keččini akkagi, winna, il a qualifié tous les supporters, 99% des supporters de la JSK, isemma-yasen des radins. D netta i t-id-yennan, ɛni d nekkini? Imi s t-id-wwiɣ, iruḥ-d ixdem-d live akka kuqmeɣ, ijbed-iyi-d taddart-iw, ijbed-iyi-d, ama aḥlil, qqimet s leɛqel-nwen, ad tɛelmet, siyat ad tɛelmem. Ih, parce que nekkini tura imi kečči zeɛma ataya txedmeḍ les stagiaires, et cetera, et cetera. Nekkini leqdic akini xeddmeɣ akka, ttɛellimen ɣur-i yimdanen. Ttɛellimen, asmi xeddmeɣ les lives akini, keččini ur tessineḍ ara ad txedmeḍ, même pas un live imahat. Eh oui, wiyaḍ diɣenni, amek i xeddmen, xeẓrut amek i yi-d-ṭṭafaren, amek i xeddmen. Donc, mačči bac ad smeɣreɣ iman-iw, meẓẓiyeɣ nekki, ttɛellimeɣ mkul ass, mkul ass ttaẓeɣ ar zdat. Voilà. Ula wid i yi-stɛellimen. Llan, d'ailleurs, ad sellmeɣ ɣef yiwen, ad sellmeɣ ɣef yiwen, iqreb dinna ɣur-k, d netta i imlen akkit le système akini i s-ixeddmeɣ akkagi tura le live, s-iniɣ tanemmirt-ik, vraiment, tfetḥeḍ-iyi tiwwura timeqqranin, ur tent-ssineɣ ara, xeddmeɣ les hangout, les hangout ur ṣliḥen ara. Tura akkagi, la qualité de l'image, la qualité de l'animation, elle est meilleure. Donc, ttɛellimeɣ mkul ass, nekkini ur wwiḍeɣ ara ar igenni, aql-i i ukessar. Nexdem akkagi 9 dqayeq, 10 dqayeq, ad neḥbes kan dakini. Qqimet-d yid-i, ad d-nawit ɣef la revue de presse. Surfet-iyi, semḥet-iyi ma ṭewleɣ di tiririt akini i rriɣ i yiwen uyennat di Lyon. Voilà, tanemmirt-nwen. Qqimet-d yid-i. Non, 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 non.